Бастыҥ артыыска анаммыт саха статуэтката бэлэм буолла. Бүгүн Леонардо Ди Каприоҕа анаан үрүҥ көмүс статуэтканы бэлэмниир тэрийэр бөлөх саҥа кутуллан тахсыбыт бэлиэтин тутта. Ол курдук быйылгы Оскар бириэмийэтигэр Ди Каприо бастыҥ артыыс номинацияҕа туруоруллубутунан артыыс айар үлэтигэр сүгүрүйэр Саха сирин кыргыттара бииргэ түмсэн, киниэхэ анаан статуэтканы бэлэмнииргэ соруммуттара. Ыйтан тахса кэм иһигэр бу хамсааһыҥҥа сүүһүнэн киһи кыттыһан нэһилиэнньэ үрүҥ, кыһыл көмүс туттарбыта. Онтон статуэтка быһыытын скульптор Николай Чоччасов оҥорбута. Санатар буоллахха, Оскар киинэ бириэмийэтин туттарыы олунньу сүүрбэ ахсыс күнүгэр Голливудка буолар. Выживший диэн киинэ тахсыбытын кэннэ мин бу өр баҕайы бэйэбэр илдьэ санаабар тута сылдьыбыт идеябын бу оҥордум. Уонна бу алдьархай элбэх киһи манна кытынна. Уонна барыларыгар махтаныахпын баҕарабын. Хас биирдии киһи кэлэн туттарбытыгар. Кэрэ куолар эрэ буолбатах, эр дьоннор эмиэ кыттыбыттара, элбэх киһи кыттааччы баар. 144 киһи кыттыбыт этэ уоссайа. Уонна 1389 грамм үрүҥ көмүс туттарбыттар уонна 4 грамм көмүс.